Tere, selles videos ma näitan, kuidas täita ise genereeruvaid finantsprognoose. Seda tabelit on sulle kindlasti siis vaja, kui sa taotled mingit toetust, sest just niimoodi tehtud finantsprognoosid on need, mida sa pead esitama. Ja siin on päris palju lehti, aga ma alustan täitmist esimeselt lehelt, mille nimi on algandmed. Rida 2 küsib siin, et kas sa hakkad või kas sinu ettevõte hakkab käibemaksukohuslaseks või on seda juba. No tõenäoliselt esimesel aastal ei ole, sa võid kohe siia kirjutada ei ja kui arvad, et teisel aastal ka ei ole, võid kirjutada siia ka ei ja ülejäänud jätta siis jahhideks. See on hea sellepärast, et ta ise arvutab sul seda käibemaksu välja ja sa ei pea sellega vaeva nägema. Nüüd real 3 on krediiti müügi osakaal käibest. Näiteks kui sa annad makseaega kliendile 1 nädala, siis kirjutad siia 25%. No vastavalt sellele, mitu päeva on kuus, arvutad selle, mis protsent tuleb. Näiteks paneme siis 1 nädala makseaega talle, oleks 2 nädalat, siis oleks 50. Ja ära kirjuta protsendimärki siia taha, vaid lihtsalt kirjutagi see number. Järgmine rida küsib, kui suur on hoonete amortisatsiooni norm. Et seda täida ainult sel juhul, kui sul on mingi hoone on firma omandis ja siis arvutad seda amortisatsiooni. Kui ei ole, jäta lihtsalt tühjaks. Seadmed on siis kõik need vahendid, mis on põhivaras. Seadmete amortisatsiooni norm, ise võid selle vabalt panna. Mina panen siia lihtsalt näitena 20, mis tähendab, et 5 aasta pärast peaksime siis need seadmed välja vahetama. Nüüd immateriaalne põhivara on igasugused litsentsid, kaubamärgid, frantsiisid, kõik, mis ei ole, mis amortiseerub, aga mis ei ole siis füüsiline vara. Jätan selle esialgu tühjaks, aga kui sul on sellist immateriaalset vara, siis täida ka see ära. Ja ongi kõik, esimene leht ongi täidetud. Võtan lahti teise lehe, mis näeb juba mõnevõrra hirmsam välja. Ja esimene asi, mis siin tuleks ära teha, muuda ära need sinised tooted, need, mis sinu tooted on. Ja panen siia lihtsalt praegult toode 1 ja siia siis toode 2 ja teised kustutan ära, oletades, et mul rohkem tooteid pole. Nüüd määra ära käibemaksumäär. Enamasti on see 20%. Juhul, kui sa müüd mingeid raamatuid, siis võib olla 9%, aga reeglina ikkagi 20%. Ja see teine sinine number siin kõrval küsib, kui suur on materjali või kauba keskmine laovaru. Ja samamoodi, kui sul on nädala aja kaubavaru vaja ette osta, siis kirjutad siia 25. Ja kui 2 nädala oma, siis 50. Ta rahavoos võtab selle arvesse. Nii, ja nüüd vali siis, mis kuust alates sa tahad hakata müüma. Ja pane tähele, et siin on üks viga tabelis. Veeru D rida 12 küsib toodetavat kogust kokku. See ei ole õige, sa saad väga hästi aru, et ma võin toota ükskõik kui palju, ega see mulle raha sisse ei too, kui ma toodan lattu. Tegelikult peaks siin olema müüdav kogus. Nii et pea meeles, et siin on viga, sina kirjutad need numbrid, mis on müüdav kogus, ehk kui palju sa müüd. Ja oletame, et jaanuaris müün ma siis 100 toodet 1, veebruaris juba 200 ja nii edasi, nii täidad kõik need lahtrid ära, kuni siis lõpuni detsembrini. Ja nüüd 2020. aasta summa arvutab ta ise kokku, aga edasi järgmised aastad pead juba panema siis kirjutama
terve aasta käibe. Panen siia siis mingi suure numbri. Aga sina pead selle välja arvutama. Nii, ja järgmisele reale paned, kui palju läheb ekspordiks. Tegelikult, kuna meil on äriplaan on hästi ligikaudne asi, siis siia täpset numbrit ei panegi, sest ekspordi all mõeldakse siin eksporti väljapoole Euroopa Liitu. Nüüd edasi järgmine rida on keskmine ühiku müügihind ilma käibemaksuta. Kui sa panid, et sa ei olegi käibemaksukohuslane, siis tuleb lihtsalt keskmine müügihind siia panna. Ja paneme selle asja maksma, mille näidet ma teen, 15 eurot. Ma pean sellega lõpuni tõmbama. Ja jälle siis 2020. aasta peale ei kirjuta midagi, kui ma tahaks ja kirjutada, siis ta ei luba. Aga sa pead selle hinna panema järgmistele aastatele. Nii, ja siis on veel üks rida ja see on materjali ja kaubakulu, ehk see on siis omahind. Selle toote, mis maksab poes või minu veebipoes 15 eurot, selle omahind, millega ma selle sisse ostan, ma panen selle siis näiteks 10. Ja jälle pean ma tõmbama selle lõpuni. Ja kirjutama ka järgmiste aastate kohale. Nii, ja samamoodi peaksid täitma siis ära ka toote 2 ja nii palju tooteid, kui sul on, aga kui sul on nüüd hirm palju tooteid, näiteks sul on mingisugune veebipood, kus sa müüd 1000 asja, siis sa muidugi ei suuda ennustada, kui palju sa midagi müüd mingil kuul nendest 1000 asjast. Siis lihtsalt panedki tooted ja paned keskmise koguse, keskmise hinna, keskmise omahinna ja rohkem midagi ei pane. Küll aga võid sa näiteks panna nii, et on toode 1 on toit, toode 2 on jook ja siis nagu tootegruppidena. Nii, kui see on meil tehtud, ma praegu ei hakka täitma seda teist, sest see võtaks liiga palju aega ja lähen kohe järgmisele lehele, mis on kassavood. Ja ma täidan praegult ära ainult nii palju, kui siin ekraanil näha on. Kõik need numbrid, mis on sinised, neid sa muuta ei saa ja ära mingil juhul ka muuda. Ükskõik, kuidas ka ei tahaks. Aga pane nüüd tähele seda rida 20. Siin on kapitali sissemakse. No tegelikult, kui sul on alustav ettevõte, siis sa midagi ikkagi sisse ilmselt maksad. Kuidas sa muidu reklaamigi teha saad kliendile, kui sul üldse raha ei ole. Aga mina jätan tavaliselt selle tühjaks ja vaatan hiljem, kui palju mul üldse raha vaja on. Ja siis hakkan mõtlema, kui ma tean, kui palju mul raha vaja on, siis hakkan mõtlema, kas ma võtan laenu, küsin toetust või mismoodi ma selle raha siis firmasse saan. Nii et läheme praegult siit üle ja läheme sinna, kus on raha väljaminekud. Nii, siin siis sa võid neid ridu täita, mis pole sinisega eeltäidetud. Et näiteks, kui sul on hooned, siis ja tahad neid renoveerida, võid siia selle summa panna või hoone osta siis samuti või masinaid ja põhivara osta, aga mina praegult oletangi, et mina ostan ühe väga võimsa arvuti, mis maksab 1500 eurot. No kuskil tahaks istuda ka, ostame mingi laua ja tooli ka, 1000 euro eest ja muud ei ostagi. Litsentsi ei osta, nii et sa võid lihtsalt rahulikult need read läbi käia ja mõelda, kas sul on sinna midagi kirjutada või ei ole. Kui ei ole kirjutada, mine lihtsalt edasi. Nii, turustuskulud. No tuleb reklaami teha, ega muidu müüdud ei saa. Paneme kuskil üks 500 eurot reklaami tegemiseks ja tõmban seda ainult nii kaugele, kui kaugele sa näed ekraani.
nii, ja nüüd täidad siit, kui sul on mingi kontor või mingi tehas, siis sa pead täitma ära siin küte, elekter, rent ja kõik asjad, mis selle ruumidega kuluvad. Kui sa ostad mingit transporditeenust, siis IT ja sidekulud, see GSM on muide mobiiltelefoni kulu. Kulutame siis üks 100 eurot mobiiltelefonile, tavatelefoni ei kasuta. Siin ostan domeeni ja edasi maksan, domeenile vist maksan natuke rohkem, edasi maksan serveri kulu igal juhul vähemalt 10 eurot. Nii, ja telefoni kulutan ka iga kuu. Palka peaks ka maksma. Paneme siia palgakulu ka, esimene kuu ei maksa, aga siin peaks ikka midagi maksma. Panen 1500 eurot ja tõmban jälle edasi. Nii, ja see, mis ma sulle tegelikult siin näidata tahtsin, on raha jääkperioodi lõpus. Ja on täitsa selge, et kuna ma üldse ei märkinud, et ma mingit raha sisse panen, siis tekkis mul siia alla punane, ehk siis mul saab raha otsa. Ma ei saa teha neid kulutusi. Ja nüüd ma vaatangi siit, milline on kõige suurem miinus, mis mul tekkis. Kuna ma täitsin ainult siiamaani ja kaugemale ei täitnud, sina vaata edasi ka, siis mul on see kõige suurem miinus 13 070 eurot. No ma arvan, et see viitab sellele, et ma pean saama kuskilt 15 000 eurot, et üldse seda äri ajada. Ja nüüd ma lähen tagasi reale 20 ja panen siia kapitali sissemakse 15 000, nii, ja sa näed siit ülevalt reast ka siit, et raha jääkperioodi algul, mis on ju sama, mis raha jääk eelmise perioodi lõpus, on ilusti positiivne. Nii, nüüd siin rea 20 alla saan valida, kust ma selle raha 15 000 võtan, aga pane tähele, et siis vastavalt sellele vähendad kapitali sissemakset. Näiteks kui ma võtan laenu 10 000, siis mul endal jääb kapitali sissemakseks panna 5000. Nii et kokku peab siis tulema see, mis sa tahtsid siia lisada, raha, mis sul puudu jäi. Nii, siit võid siis veel otsustada, et võtad toetust või finantseerid mingil muul moel. Ja kui sa selle kõik lõpuni täidad, seda on lõpuni ikka päris palju siin, näed, nii kaugele, 4. aasta lõpuni, siis lähed kasumi aruande peale, ehk järgmine leht. Ja siin on mul sulle nüüd rõõmusõnum, see on sul juba nüüd täidetud. Aga kui sul on tegutsev ettevõte, siis sa pead selle esimese veeru, B-veeru ka ära täitma vastavalt eelmisele majandusaastale. Eelmise majandusaasta aruande võtad ja täidad selle põhjal selle esimese ära, siis tuleb kõik õige, muidu ta praegu nagu alustaks nullist. Aga kui sul on alustav ettevõte, siis seda täita polegi vaja. Nii, no näed, siin ongi mu kasumi aruanne. Jah, ma olen kahjumis, sest ma tegin päris palju suuri kulutusi ja käive oli mul väiksem, aga sellest pole midagi hullu, sellepärast et raha mul jätkus tänu sellele, et ma panin 15 000 juurde. Ja vaata, nüüd tekkis siia alla selline kole asi, mis on div jagatud nulliga. Seda ei tohiks tekkida. Ja selleks, et seda ei teki, siis ma võtsin küll tööle inimese, aga ma pean veel midagi tegema. Ma pean võtma siit alt lehe töötajad ja märkima nüüd siia ka ära, et ma selle inimese tõesti tööle võtsin. Nii, ja kui sa järgmisel aastal võtad rohkem, siis paned 2 või 3, nii palju, kui sul töötajaid vaja on. Ja kui ma nüüd lähen tagasi kasumi aruande lehele, siis näed, siin all ei ole enam selliseid koledaid asju. Välja arvatud esimene veerg ehk B-veerg, kui midagi ei kirjutanudki. Ja sellega on kõik korras. Ja järgmine leht on bilanss, mis on samuti
eeltäidetud, ise genereeris ennast, aga jälle, kui sa oled tegutseva ettevõtte juht või omanik, siis pead täitma ära ka selle B-veeru siis eelmise aasta majandusaasta aruande järgi. Nii bilansiga on meil kõik korras, kuigi mul omakapital esimesel aastal on negatiivne, aga esimesel aastal võib ka olla. Kui edaspidi ka nii on, siis ma pean firma ära likvideerima. Nii, nüüd järgmine leht oli siis see töötajate leht, mida me just täitsime. Ja siis tuleb majandusnäitajate koondtabel. Ehk siin on siis võetud välja need numbrid, mida toetuse andja tahab sinu ettevõtte kohta teada ja näha. Ta ei pea neid suuri tabeleid seal ees uurima, vaid näeb siit olulised asjad kõik ära. No ja kui sa tahad kohe minnagi sellega toetust võtma, siis siin lõpus on veel ka starditoetuse taotluse näide. Võid selle siin samas ära täita ja vaadata, kas saad toetust või ei saa. Nii, ma loodan, et see on sulle abiks. Kui sa hakkad toetust taotlema või kui teed äriplaani, igal juhul on see väga lihtne täita, palju lihtsam kui hakata ise Excelis mingeid tabeleid tegema, kuigi ise teha on tunduvalt põnevam ja mina soovitan tegelikult ise teha. Aitäh, et jaksasid kuulata. Kohtumiseni!